Çoq beklenilgen Hıdırlez bayramına epiñizni mayıs üç künü davet etemiz. Milliy yemek ve tatlılıqlar ile milliy-medeniy çadırlar, halq oyun taqımlarınıñ çıqışları, şu cümleden Qırım ve Haytarma qırımtatar folklor ansamblleri, Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ ayrı programması azırlana. Qırımtatar milliy akademik teatriniñ artistleri, qırımtatar estrada yırcıları Elmira Nalbandova, Güzel, Türkiye musafiri Günay, Rusiyeden Natalya Nurmuhammedova, Uçkuduk çalğı taqımı, Yunanistan yırcısı Varsal Qırımnıñ eñ büyük sanasında çıqışta bulunacaqlar. At çapışuv ve milliy küreşniñ mukâfat fondu bu sene 150 biñ rubleni teşkil etecek. İştirakçilerni diplom ve bahşışlar bekley. Hıdırlez, qırımtatar halq bayramı unutılmaz müitni yaratacaqtır. Bu müitniñ bir parçası sen de ol! Bayram ananeviy olaraq Aqmescit-Bağçasaray yolunda Şahirizada eglence kompleksi yanında mayıs üç künü ötkerilecek.